ib tug mos liab. Thaum hluas mas rog kawg nkaus, zoo nkauj kawg nkaus tus maum nyuj no. Tiam sis zaum no yuag yuag lawm thiab yug ob peb pom me nyuam lawm ces yuag lawm. Thaum tseem hluas mas maum nyuj no zoo nkauj tiag tiag. Yeej hu maum rog no xwb, rog rog du dais zoo nkauj npaum cuaj nkaus tug xob xwb. Tiam sis zaum no laus zog lawm, muaj hnub nyoog lawm ces nws tsis tshua rog lawm. Ua tus maum nyuj lawm ces tsis tshua rog lawm. Yeej kub ces zuag npaum nkaus cov xob lawm thiab, tab sis yog maum ces kub tsis loj heev. Kub mas yog muab piv tias tej tug xob nyuj kub los zoo ib yam no mas tej thaum nrau mas yuav nyo zog lawm thiab, tab sis yog txawj txawj siv ces paub tias yeej chob xwb xwb li na. Kub tsis loj heev, yog maum nyuj ces kub zoo li no ces yus kuj hais tias zoo lawm thiab mas. Mus saib tus nram no, tus nram no kuj yog ib tug maum liab, ob tug yog ib tug me nyuam thiab. Tus nram no ob tug kub ces yeej zoo ib yam tab sis tus no kub nyo zog, kub ntev tib yam nkaus na. Tus no yog ua maum laus zog tus pem lawm. Tus no mas kub zuag tas tas thiab, tiam sis nws ib nyuag ntas zog tsis tshua ntseg heev, kub nyo zog lawm thiab. Tus no yus ua maum laus zog tus pem lawm, tus no ces yuag yuag lawm tsis tshua zoo nkauj lawm na. Los thaij rau peb saib kom sawv daws peb ho cim tau cov maum nyuj xwb. Kuv ces los su txog tsev nws loj loj leeb ncig toj ncig pem ces thaij kuv thiaj li tau saib thiab. Ho leej twg khoom los ho muaj sij hawm los kuj nrog kuv saib cov maum nyuj. Tsis tshua zoo nkauj pes tsawg tab sis yeej lam tu lawm thiab. Ces yeej zoo nkauj rau yus lawm thiab mas, tab sis yog muab piv rau luag cov ces yeej tej zaum nyaj yuav tsis tau cuag los tsis ua cas, maj mam tu, lwm hnub muaj nyiaj mas yuav lawv cov zoo nkauj coj los ntxiv rau kom muaj cov kub ntev ntev tuaj. Tus no yog ib tug maum pob thawj na, tus no yog muab rau kuv tus muam thiab tus yawm yij lawm. Kuj ua maum nyuj loj kawg thiab na. Maum nyuj ces lub no ces yeej hais tias loj thiab. Ib tug maum nyuj kuj hais tias zoo nkauj thiab mas tab sis yog kub tsis ntev heev. Tab sis yog ua maum laus tuaj nyaj kub yuav ntev thiab. Tom no mus saib dua ntawm tus ntxiv, tus no yog ib tug maum txho, me nyuam maum xyuas xwb na. Kuj zoo nkauj thiab kub ntev kawg thiab, yog tias lwm hnub yug me nyuam tuaj thiab mas xyov kub ua cas ntev thiab. Tab tseem yog me nyuam maum nyuj xwb, 2 xyoos xwb, kub twb nthaw li ntev li ib tug ntiv tes ntau lawm. Yog hnub yug peb pom me nyuam thiab mas ntshe kub yuav ntev heev, tab sis ntshe ua maum nyuj tsis loj heev, maum nyuj ntsia xwb. Mus saib ntxiv rau ib tug me nyuam xob no. Tus no yog ib tug me nyuam xob mob laug xwb, tab sis ob tug kub loj tuaj mas yeej zoo sib nraus thiab na tus no. Zoo nkauj tsawv thiab. Yog ib tug me nyuam xob, twb muaj 1 xyoos ntau lawm tab sis mas nws ho tsis tshua muaj zaub noj ces yuag yuag xwb, tsis tshua zoo nkauj pes tsawg tab sis xim plaub ces yeej zoo nkauj kawg lawm, yog rog tuaj ces tib tug txho paug xwb na. Ntawm no yog ib tug me nyuam kav xob nyuj. Peb mus saib tus maum ntawm no, tus maum no yuag yuag tshaj plaws. Maum no yog ib tug maum hluas xwb tab sis mas nws tsis tshua rau siab noj zaub los yog muaj phab nyaj thiab cas los muab tua ib zaug tes ces ua mob laug ces cia ua maum nyuj tsis tshua zoo nkauj lawm, yuag yuag lawm xwb. Tab sis nyuam qhuav yug ib pom me nyuam xwb na, zoo zoo nkauj xwb. Rog tuaj mas yeej zoo nkauj du dais xwb, ob tug kub los nthaw nplis liab ploog xwb. Yug tau ib tug me nyuam uas zoo nkauj kawg thiab tab sis ho xiam lawm, ces tshuav tus maum xwb, tab sis ob tug kub mas liab ploog xwb. Nti tau zoo nkauj kawg nkaus na ob tug kub, tsis kheev kov kub na maum nyuj na. Kub mas liab ploog npaum nkaus cov xob nyuj xwb, yog cov xob es kub liab no mas zoo nkauj heev li. Yog ib tug maum nyuj liab liab yuag yuag xwb. Tso peb saib tus, mus ntxiv saib tus tom ntej no. Tus no yog ib tug maum uas kub tsuab tshaj plaws na, kub kawb tiag tiag. Tsis paub hais tias tom ntej no xyov yuav ntev kawb npaum li cas ntxiv, ntshai tsam pliag nws ob tug kub kawb kawb yuav rov qab los chob nws lub hauv pliaj na. Maum no yog muab rau tus tij laug lawm tab sis tus tij laug lawv, kuv txiv ho muab pauv dua rov los. Tab sis yog ib tug maum nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab, ob tug kub kawb kawb. Tsis ua maum nyuj kuj loj tsawv thiab na, tab sis nyuj noj zaub los ces sab sab ib hnub ces tsis muaj zaub thiab ces nyuj lim lim nyuj pw tas. lam tuaj thaij peb saib xwb. Tej thaum khoom khoom ho los saib, tej thaum tsis muaj lwm ua los peb ho los saib cov maum nyuj no. Tias yog ib co maum nyuj yog peb li no. Mus saib dua ntxiv tus pem no, tus pem no yog tus kwv thiab tus niam ntxawm li. Ntawm no yog ib tug maum nyuj, kub mas loj kawg thiab na, kub zoo kawg nkaus thiab. Tseem nyuam qhuav yug ib pom me nyuam xwb. Kub twb ntev npaum no los yog lawv hnub ua maum nyuj laus thiab mas xyov kub ua cas zoo heev na. Kub mas ntseg ntsees xwb. Lawv hnub loj tuaj mas zoo sib nraus xwb xwb, yog yug tau cov xob es kub ntseg ntsees li no tuaj mas kawg zoo sib nraus xwb xwb na. Yog nws ua maum laus tuaj ces ntshe tej zaum cov lwm cov yuav tsis kam nrau thiab. Kub zuag thiab kub tsis tau nti, lawv hnub mas yug kub nti tas mas yiag ncaj nraim xwb maum nyuj no. Kub mas ntshe cuag kub sai xwb, yog kub tsis tau nti. Ntawd peb mus saib ntxiv rau ntawm no ib tug me nyuam ntawm no thiab me nyuam kav dub. Ntshe tus ntawm no yog kuv yog ib tug sub, tus me nyuam kaus mom. Muab cov maum nyuj kub tib tib xwb. Tus no yog ib tug txiv ntxawm tus, tab sis yuav muab muag ces yog peb li thiab, muab rau txiv ntxawm tu, txiv ntxawm tsis nquag tu ces txiv rov qab muab yuav los. Kub mas ti kawg nkaus li, ob tug kub mas tsuab tiag tiag, npaum nkaus kub sai xwb. Kub mas yiag zoo nkauj tas tas li. Ua maum nyuj nrab xwb tsis yog maum nyuj loj loj thiab. Peb sawv daws lam saib ua ke, yog ib tug maum nyuj thiab es kub zoo zoo nkauj thiab. Maum nyuj noj noj zaub ib hnub tsis muaj zaub thiab ces nyuj lim lim tshaj plaws. Xawb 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 ib hnub nyuam qhuav tsau plab xwb. Xyoo no lub ntuj qhuav tshaj plaws nyuj mas tsis muaj zaub noj li. Cab los saib rau nram zos no los twb tsis muaj zaub noj thiab. Nyob pem tshav thiab mas ceem huab tsis muaj zaub noj. Tus ntawm no yog ib tug maum dawb. Maum dawb no thaum ub ua kas ib sab pob ntseg lwj lwj ces tu ib qho lawm tiam sis maum pob pob thawj xwb tab sis ua maum nyuj loj kawg. Maum nyuj no muab saib saib mas nws seej kawg li. Tsuav cab xwb mas mus nrawm tib si xwb, yus tsis tiag mas tsuas yog coj mus fiv lwm cov thiab tsuas cab taug kev mas nrawm tas tas. Tus maum nyuj no mas mloog hlua tshaj plaws, tsis ua mias li, yus cab mas mus kev zoo tshaj. Qhov no yog ua cas to sav. Li ntawd peb los saib cov maum nyuj. Tus maum nyuj no pob pob thawj xwb na tab sis yog loj tuaj yeej yuav tsum zoo sib nraus thiab. Yug tau me nyuam kuj zoo zoo nraug thiab tab sis nws lam pob thawj xwb, yog tsuas muaj cov phaw kub zoo ces los nce ces yeej loj muaj cov zoo zoo sib nraus thiab mas. No ces peb ho mus li ntawd xwb. Twb saib los ob peb tug lawm thiab. Cov maum nyuj xyov lawv coj mus saib ib hnub no los xyov los puas txhij thiab. Tab sis peb saib, coj peb sawv daws mus saib li ntawd. Tshuav ob tug me nyuam nyuj no peb mus saib kom pom ob tug me nyuam nyuj no. Ob tug me nyuam nyuj no, tus no yog me nyuam xob, tab sis tus sab tod yog me nyuam maum. Zoo nkauj kawg thiab, kub tawm plaws thiab tab sis ntshe yuav tsis ntev pes tsawg. Ntshe ob tug kub tsis tshua ua kub loj heev, kub me me no ntshe tsam kub tsis ntev pes tsawg. Tab sis tus me nyuam maum tod maum xwb tab sis kub tawm plaws ntev kawg lawm thiab twb ib yag tes na. Nws muaj ib yag tes lawm. Yog ib tug me nyuam maum xwb, zoo nkauj kawg li. Tseem me me quav xwb, maum nyuj thaum luaj li no twb nthaw kub mas yog ua maum nyuj laus thiab mas kub ntev xwb li na. Li ntawd, ntawm no yog peb cov nyuj na. Ces lam thaij li no tso rau peb cov kwv tij thiab sawv daws saib. Yog kwv tij neej tsa Hmoob leej twg muaj cov nyuj li cas los ho lam thaij tso peb pom. Txawm tsis zoo nkauj li cas los tsis ua cas. Es yog leej twg muaj cov zoo zoo nkauj los kuj ho thaij rau peb saib thiab. Es cov maum nyuj no ces yog nyuj hauv tsev xwb, tsis tau yuav sab nraud los ces kuj tsis tau muaj cov kub ntev ntev thiab, tab sis cov nws tawm tau cov me nyuam los yeej muaj cov zoo zoo sib nraus kawg thiab, tab sis ob xyoos no cov los lawv muab muag muag ces tsis tshua muaj cov phaw loj lawm. Yam li kuv has tshuav ob tug me nyuam phaw uas kuv thaij thaij peb saib thiab xwb. Ces yog cov loj zog ces tshuav ob tug xwb, ces cov no ces tsuas muaj cov maum thiab uas cov me nyuam tseem me xwb. Yog txhob muab muag muag es cia loj tuaj mas ntshe yuav muaj ob peb tug cov phaw loj mas yeej muaj cov zoo sib nraus kawg thiab na. Ces li ntawd xwb, coj peb sawv daws los saib nyuj li no xwb na. Ces ua tsaug ntau uas nej ho nrog kuv saib thiab. Sawv daws nyob zoo na.